Empecé a extrañarte cuando aún estabas conmigo. No fue de un día para otro. Fue en pequeños detalles, casi invisibles. Como grietas que aparecen en una pared. Y que al principio parecen inofensivas. Pero que con el tiempo revelan que toda la estructura se está debilitando. En cómo dejaste de mirarme igual. Como si tus ojos se hubieran acostumbrado a mi presencia. Y ya no encontraran sorpresa en ella. En cómo nuestras conversaciones se volvieron cortas. Reducidas a frases prácticas. A respuestas rápidas. A silencios que pesaban más que cualquier palabra. En cómo el silencio empezó a pesar. Llenando los espacios entre nosotros. Con una densidad que me ahogaba. Yo lo noté antes que tú. O tal vez tú lo sabías y no querías decirlo. Quizás ambos lo sabíamos. Pero ninguno se atrevía a nombrarlo. Porque ponerle nombre a la distancia es aceptar que existe. Intenté ignorarlo. Intenté convencerme de que era una etapa. Que el amor pasa por momentos difíciles. Que todo vínculo atraviesa tormentas. Me repetía que después de la calma volvería la risa. Que después del cansancio volvería la ternura. Pero en el fondo sabía que no era eso. Era otra cosa, más profunda. Más irreversible. Era el inicio de un final silencioso. Lo que duele no es cuando alguien se va. Lo que duele es cuando empieza a irse poco a poco. Cuando su presencia se convierte en ausencia gradual. Cuando su voz se escucha, pero ya no acaricia. Cuando su cuerpo está cerca, pero ya no abraza. Y mientras tú empezabas a irte, yo seguía intentando sostenerlo. Como quien sostiene un vaso roto. Aunque se corte las manos. Hubo noches en las que te tenía al lado. Y me sentía solo. Tu respiración estaba ahí. Tu silueta compartía la cama. Pero la distancia era tan grande. Que parecía que dormíamos en mundos distintos. Eso fue lo que más me rompió. Descubrir que la soledad no siempre llega. Cuando alguien se va. Sino cuando alguien permanece. Pero ya no está contigo de verdad. No hubo gritos. No hubo traiciones. Solo distancia. Una distancia que se instaló como un huésped invisible. Que se sentó entre nosotros. Que nos separó sin necesidad de palabras. El día que finalmente dijiste que ya no podías más. Yo ya me había despedido por dentro. No porque dejara de amarte. Sino porque entendí que no puedes obligar a alguien a quedarse en un lugar del que ya se fue emocionalmente. Todavía duele recordarlo. Todavía hay momentos en que cierro los ojos. Y vuelvo a esas noches de silencio. A esas conversaciones cortas. A esas miradas que ya no me buscaban. Pero más duele fingir que no lo vi venir. Más duele engañarse. Pretender que todo estaba bien. Cuando en realidad el amor se estaba apagando. Como una vela que se consume lentamente. Dejando apenas un hilo de humo en el aire. Así empezó mi despedida. No con un portazo. No con una discusión. Sino con la certeza silenciosa. De que ya no éramos los mismos. De que el amor se había transformado en costumbre. Y la costumbre en vacío. Y en ese vacío aprendí a reconocerme. A escuchar mis propios silencios. A entender que la ausencia también habla. Que la distancia también enseña. Me descubrí caminando por la casa. Como si fuera un museo de recuerdos. Cada objeto convertido en testigo. Cada rincón convertido en memoria. El sofá donde nos reímos. La mesa donde compartimos cenas. La ventana donde alguna vez soñamos juntos. Todo seguía ahí. Pero ya no tenía el mismo significado. La rutina se volvió un espejo roto. Cada gesto repetido me recordaba que ya no éramos los mismos. El café en la mañana. Las llaves en la mesa.
Las conversaciones sobre nada. Todo era igual. Pero todo estaba vacío. Y en ese vacío, empecé a escuchar mi propia voz. Una voz que había callado por demasiado tiempo. Una voz que me pedía volver a mí. Después de tu partida, la casa se convirtió en un territorio extraño. Cada objeto parecía hablar. Cada rincón guardaba un eco de lo que fuimos. El sofá aún tenía la forma de nuestras risas. La mesa conservaba las huellas de cenas compartidas. La ventana seguía mostrando el mismo horizonte. Pero ya no era un futuro compartido, sino un paisaje que me pertenecía en soledad. Al principio, la ausencia era insoportable. El silencio se volvía un ruido ensordecedor. Las rutinas se transformaban en recordatorios dolorosos. El café en la mañana sabía a vacío. La cama era demasiado grande. Y las noches se llenaban de preguntas sin respuesta. Pero poco a poco, ese silencio empezó a cambiar de forma. Dejó de ser un castigo. Y se convirtió en un espacio. Un espacio para escucharme. Para reconocerme. Para volver a mí. Descubrí que la soledad también puede ser fértil. Que en ella germinan preguntas. Que en ella florecen respuestas. Aprendí a caminar sin miedo. A salir sin pedir permiso. A decir lo que pienso. Aunque nadie lo escuche. Recuperé mi voz. Mi tiempo. Mi forma de estar en el mundo. Y aunque todavía duele, ese dolor ya no me paraliza. Es un dolor que me recuerda que elegí vivir, que elegí volver a mí. Hoy entiendo que amar no es desaparecer. Amar no es callar lo que duele. No es adaptarse hasta perder la forma. Amar debería ser crecer. Acompañar. Sostener sin anular. Y aunque me costó entenderlo, aunque me dolió aceptarlo, hoy sé que elegirme también fue una forma de amor. Todavía guardo recuerdos. No los rechazo. No los niego. Son parte de mi historia. Parte de lo que fui. Parte de lo que aprendí. Pero ya no me atan. Ya no me definen. Hoy camino con ellos. Pero también camino con mi voz. Con mi identidad. Con mi presencia. El amor no debería costarte tu identidad. No debería obligarte a desaparecer. No debería convertirte en sombra. El amor verdadero es aquel que te permite ser, que te invita a crecer, que te sostiene sin anularte. Y aunque me tomó tiempo, aunque me rompí en el proceso, hoy sé que volver a mí fue la decisión más valiosa que pude tomar. La reconstrucción no fue inmediata. Fue lenta. Como quien aprende a caminar de nuevo. Cada paso era inseguro. Cada gesto parecía extraño. Pero con el tiempo, la vida empezó a recuperar su ritmo. Descubrí nuevas formas de estar. Nuevas maneras de habitar el mundo. Me encontré en la música. En los libros. En las caminatas solitarias. Me encontré en las conversaciones conmigo mismo. En las lágrimas que ya no eran de derrota, sino de liberación. Hoy sé que la despedida no fue un final, sino un inicio. Un inicio doloroso, sí, pero también necesario. Porque a veces perder a alguien es la única manera de encontrarse a uno mismo. Y aunque todavía duele, ese dolor ya no me destruye. Es un dolor que me recuerda que sobreviví, que elegí, que me elegí. Eso es todo, amigos. Espero les gusten mis historias. No olviden suscribirse, dar me gusta y compartir para que YouTube lo recomiende a otras personas. Nos vemos la próxima.